ngunten lei zo lo, pilna siamna in tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kei ka min pen Dim En Cing maw, ka pianna ka khua pen Dampi hi in ah, tulaitak pen Tulsa FGA pawlpi ah biakpiakna maw, makaihna lam tawh kisai le khangno lamah ka hih theih zah maw, ka kihel laitak hi. Hi in ah sang zong kah ing in ah, kum khat kisam lai maw ka man nading. Tua teng. Ka sang kahna pen ORU maw, Oral Roberts University hi in ah, ka, yeah, Biblical literature maw, Lai Siangtho sang kah suak vem hi e. Tua le sawt lo a, tua sang in tua gospel pai ding cih khat na za vem, koi tengah pai ding cih dan tawh khat khawng nong gen thei dia? Ka sang un bel kum sim maw, amau in ah mission team ngiat, mission department ngiat om in ah, sang naupangte a pai nuamte kha nih, ahi lo, kal nih ahih kei leh kha khat cih dan maw. Tua dan i bang a le kihel theih nading om den hi in ah, tu kum kei zong kihel thei ding, ka min pia thei in ah, kihel thei ding suak in ah, ka pai nading pen South America maw, Santiago, Chile ah hi. Tamzaw US pan a mission paite pen i Asia lam khawng a pai lo in ah, bang hang South Africa le i South America lam khawng ah bang pai sese a hia le, bang hang i pi pen tam? Tua lian bel ken zong bel thei lian lo maw, a hang ka ummawh bel ci pong, ka ummawh ci mai leng. Nidang bel ka sang uh pan ei Kawlgam khawng zong a pai team zong om ngei a maw, tua ciang Thai lam cih dan khawng zong a pai om ngei in ah, a hang ka ummawh pen gamvai tuamtuam khawng, tua le i hih Covid pan mahmah pan zong maw, tua hang pan zong hi kawm in teh, tua khit tak ciangin ah amau mission khat a hih ding uh tak ciang ah pen, hua amau a pai nading a phual vua, amau tawh a kizom mission ahi zong amau i contact in ah mi om maw, in ah tua dan i kician zong om lo ahi kha tam maw, tua hang khawng zong hi kha thei in teh. Tua na pai na dia sum om kei leh lem lo ahih ciang wana khat hi teh in, tua na pai na dia hong panpih nuam sawm khat sawm nih hong pia nuam khawng om leh tua dan khawng a kingah thei a, koi dan a hong pia ding cih dan tawh khat khawng nong hong sawn thei a? Tua dan pen he hi mah maw, sum pen i bang a le hi lam hi leh pen mission pai ding hi leh lamsap ding ahi zong a bei ding pen ei le ei a kisik cih dan maw, ei le ei a i piak kul cih dan hi in ah, Pasian hehpihna tawh bel tuni ciangciang maw, sang a ka ap ding sumte ahi zong Pasian in ah a hun lap mahmah maw, Pasian in hong pia zosak in, tua Pasian tungah lungdam ko ing maw. In ah ahi zongin ah tuni hi a en kha maw, hi mission a ding a kihel nuam sawm khat sawm nih tawh kihel nuam na om zenzen uh leh bel i ka phone number tawh ahi zong maw, tua dan nong piak nop vua leh zong bel kingah mah in teh. YouTube ah en leng, nang paritate ci ni mah, siamah, Dim En siamah, siamah ci na, Malay na om lai khawngin sang siamah, ahih kei leh a dang siamah sepna cih dan khawng nei ngei ni a leh? Malay pen bel kum 5 val bang om man maw, suak vem in ah. Tua kum 5 val bang ka omna sungah kum 2 sung khawng pen ei i community school, bang a le i minam tawh a kiphuan sangte suak vem maw. Tua kum 2 khawng kah man in ah, tua ka man khit tak ciangah Pasian maipha leh ka siate i hong deihsakna tawh maw, in ah tua ka kahna sang mah ah kum 2, kum 3 dektak khawng mah hi phial in teh, tua i bang a le naupang ko sang a nau zaw maw, kei sang a nau zawte i gentehna mucu tan lang tan khat tan nih ciang ci bang lai hilh kha ngei maw. In ah tua tungtawn a hong thei zong om in ah, tuate hi kha in teh. Tua hi US ah zong sang na sem hi? He, high school ka man khit tak ciang a, sang zong kah nuam, ahi hanga sang i kah nadinga sum le pai zong kisam mate, i theihsa dan hi gam dana. Tua dan hina sang ka man phet a maw, hi lai-a sang ko omna suak ve maw, Jenks lama elementary sang khat a maw. Tua lai-ah kum nih sung khawng sem ngei mah ing, teacher assistant tawh maw. In Pasian thupha hong pia in ah nang pen a diakdiakin a dangah hong zang kei a ci khangin worship lamah Pasian in hong zang mahmah maw. In hih worship lam tawh kisai in bang hun pan khawng a kipan a hih worship lamah lut na hia? Worship ka kipat pen Malay ka om lai, Malaysia ka om lai hi na, kum 15, 14, 15 khawng hi ning maw. Hi na ka kipat dan pen bel i ko ka kihelhna uh pawlpi pen Malay biakinn i kikhopna i theih dek dan mah a mi kitam khol lo mate. Hi na lam khat pan tua zong pen bel Pasian in a ei a dingah hoih lamah ang gelsak suak pen. Hi na ka lawmnu, ka it mahmah ka lawmnu khat pen amah tua lai-a kipan amah worship sungah na kihel khin ta hi na. Tua le Nipi ni amau zingsang sim la taih ding a, zingsang biakinn pai baih maw. Hi na tua le ni khat pen tua ka lawmnu zui kha hi na. Tua le amau la taih ding in a stage tungah ang pai kei in a la khawng taih kei in sa kei in tua le ka lawm kei guak ya mipi tutna tu in a ngak a om in a tua le ka lawm in a lawm nang zong pai in la hong sa pong veng ci he maw. Hi na tua pan a kei zong tua ni pan kipan a ding in a va sa pong in tua pan kipan a tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh hih i biakpiakna maw, praise and worship lam tawh kisai a na kihel suaksuak hing. Sang kah kawm na hi si, khat vete la part time khawng sem kawm. Tua kawmkal ah worship la taih cih khawng maw, na hun koici dan a nang khen, koici dan hih nasepna gam hi maw, a ciang na hunte koici dan a khen bawlna le? Hun khen bawlna, a Mangpau ci le time management suak ve maw. Tua pen bel haksa ka sak mahmah khat hi maw. Ya, haksa sa pen kei bek zong hi lo in lawmte khawng tua i zong mate. Ya, biakinn sungah kipiakpih naute khawng, ei zong lawmte khawng tua kiho leng zong tua mahmah pen haksa kisapi pen hi na, haksa hi. Ahi hangin a bang a le ei i nuntakna sungah i thupisak penpen khat i theih ding maw. Tua i theihna tungtawna pen bel tua i thupisak penpen mah hun kipia suak pen maw. Hi na kei zong dena na cih dan mah a, sang kah, high school ka kah pek pan hi na biakinn ah ka kihel zong hi lai ka tun khit ciang zong hi na a tawntunga pen bel bang a le biakinn ah i vai khat nei le biakinn pen ki mah Kawlpau ci le ki usa pei suak ve maw, ki usa pei na kipai na, tua ciang a i lai zong om, tua ciang i nasep zong om cih dan hi na. Ahi hang tuni ciang zong Pasian hehpihna le Pasian kha thau mah in gualzawhpih suak ve maw. Ahi hang bel i kha veve tek ciangin a bang a i nuntakna sungah a hunhun a Pasian in a i thupisak a i koih ding hong koihsak om e maw. Tun bang gentehna bang le sang naupang i hih le i sangah i gualzawh ding pen a thupi penpen khat suak ve maw. Tua i tak cianga a hunhun a Pasian in i thupisak ding ang koihnate i tel a maw te, Pasian Kha Siangtho in hehpih ang telsak a, tuate i thupi bawl theih ding pen tua pen thupi sa peuhmah ing. Worship team backup te zong music tumte tawh maw, a kituai ni theihna dia nang bang teng kitangsam na sa pen a nang i muh zia? Ina worship sunga bel denai ci dan a kihelna zong i sawt dek pian ta ci leng kikhial lo ding mate. Hi na a thupi penpen bel khat le khat bang a le hoih taka tuai ngi taka biakpiakna piak khop theih nading pen khat le khat kikal a mate fellowship om ngiat ding, khat le khat pen bang a le biakpiakna i neih ding ciang beka a kimu, biakpiakna i neih ding lai taih ciang bek kimu cih dan hi lo a maw. Khat le khat zong pen hih a pualam i nuntakna sungah zong bang a le Khazih sungah unau sanggam khat i hih mah banga ki-it a, kitelsiam a, mawh kimaisak a mate, a thanem i om mah le kitha kipia a mate, unau sanggam dan mah a i kithuah theih ding pen tua pen thupi mahmah ding, thupi mahmah khat in ken mu ing maw. Ina worship biakpiakna sungah i tuai ni theih nading. Tua hi le pen bel biakpiakna i piak khop ciang zong i lungsim kihual ding, lungsim kihenna, ki-etkhelhna cih dan om lo a mate, lungsim siangtho tak tawh Pasian in a khat kimciat hong it mah banga tua itna tawh, ya, i Pasian a dinga Pasian i biakpiak khoppi mate, i lawm i gualte, i u i naute zong it thei ding, mawh kimaisak thei ding, tua pen thupi mahmah ding in um. Tua i gen pen a tam zaw worship leader lam i ven a, makeup te lo thu khat ci ni. Worship leader khat i kigin kholh zia i maw bang teng thupi na sa pen a kampau mawhpau le zong nang bang worship na makaih teh koici dan a kigin khol cih dan tawm khat nong hong sawn thei dia. Hina kei pen tua dan a music lam mai zong la lam tawh kisai zong sang ka ngei, music lam a thei kei cih dan hi lo maw. Hina ka lasak dan na ngaih tungtawn un zong thei lel nu cina. Tua dan a tindan kah kei, a siam kei cih dan hi lo zaw ina, Pasian ina ong hehpih a maw, maipha ong pia a, Pasian hehpihna tawh tuni ciang kihel thei zaw suak ina, biakpiakna makai khat hi le pen bel a thupi penpen bel Jesu Khrist gumpa le honpa a sang takpi a mate. Hina Jesu Khrist sungah i hihna man a kitel taktak i hih ding pen tua pen a thupi penpen hi dingin a ngaihsun ing maw. Hina tua dan ka cih cianga, bang le kigin kholhna a dangdangte bel i kei sang a gen thei zaw a siam zaw tampi tak om in cin a hiang hi i lungsim i kha lam tawh kisai ci mai leng ina, Jesu Khrist gumpa le honpa mate sang takpi a Jesu Khrist sungah i hihna kician taktak a thei takpi, a phawk tawntung takpi, ei le ei a ki-remind thei tawntung hi takpi ding pen tua pen thupi mahmah. Bang hiam cih leh mihing hihna tawh kizui a khat veivei cianga i thanem hun zong om mate, i lungkiat hun zong om, ei le ei nangawn zong a hoih a i kimuh zawh loh hun zong om ina, tua bang hun cianga nang bangci banga stage tunga pai a mi teng kianga Pasian bia ni ci thei ding mate. Hina tua pen i cih theih nading pen bel ei le ei i ki-etna tungtawn hi lo zaw in Jesu Khrist pen ka gumpa ka Topa hong tankhiapa hi cih tel a mate, ama hanga mi mawhmai, ama hanga mi siangtho, ama hanga mi thuman thutak le ama hanga Pasian mai-ah hangsan taka a lut thei i hihna i kiphawk tak ciang mate. Tua khit tak ciang amah pen bang hun bang hun hi ta leh biak dinga a kilawm pen Pasian ahi tawntungna pen i kiphawk theih tak ciangin a ci ni tawh kisai lo a mate, hun le ni ahi zong, bang thu piang cihte tawh kisai lo a Pasian kibia thei hi ci maw. Tua hi cianga i gupkhiatna kicianna mate, Jesu Khrist sungah i hihna, Jesu Khrist pen i dinna munkip, i dinna suangpi taktak hi ahih lam i phawk tawntung ding pen tua pen kiginna lian pen hi ci ngei. Tua worship makaite zong, backup te zong maw, stage tung om ciang puansilh nikten zia khawng a pawlkhatte in a diakdiakin ei mi sung bang hi leh a san thei lo khawng uh pawlkhat zong om ai maw. Tua te puansilh nikten tawh kisai nang i muh zia tawm khat nong hong sawn thei dia. Puansilh nikten tawh kisai bel, biakna sungah kihel mi khat hi nak a leh puansilh nikten tawh kisai comment suak ve maw. A ngah kha lo om mel lo dinga lamen ning maw. Hina tua pen bel a thupi mahmah zong khat hi mah e maw. Ahi hanga nidang bang hi leh bang a leh, lungsim picing lo nai lo in khat veivei ciang tua dana i mi ong cih nai zong mate, puan tua dan silh vo, tua ci vo cih dan ka zak ciang pen lungsim picing nai lo ka hihna tawh kizui a khat veivei ciang kisam maw le cih dana ka ngaihsut hun om thei e maw. Ahi hanga tu lamtak cianga Pasian in a ong phawksak le Pasian hehpihna tawh ong telsak khat pen bang hiam cih leh, biakpiakna ah a makai a ding ding hi tak cianga pen, ei makaih hi kei Kha Siangtho hi i cih hanga pen mi ong muh theih, mi in ong muh theih pen ei hi mawk ahih ciang mate, mite in a lungsim khempeuh sungkhia takpi a, a dongkholhsak om lo a, a biakpiak theih nadinga pen a mai-ah a ding eite pen a thupi mahmah maw. Tua hi tak cianga ei i puansilh nikten i teelna khat ahih kei leh, khat peuhpeuh in a mi Pasian ompihna pan khak ding, Pasian ompihna a ngah nading panin a nawngkaisak ding ahi peuhmah leh tua ei deihna bang a leh ama pau cih leh i sacrifice ding pen kitan mahmah lel hi a ci kai ve. Hina, dena ka cih dana mite in a Pasian suakta taka lungsim kihenna om lo taka a biakpiak theih nadinga mate, ei i puansilh nikten a etlawm amau i a deih dan khata i silhna in a amau Pasian ompihna a ngah nading pan khak lo tuam ding ahih leh pen bel tua pen a phuk a a piaktang mahmah khat hi ci ngei. ZBC late pen si ngiat maw, ahih kei leh no koici dana sakpih thei cih dan tawm khat nong hong sawn thei dia? ZBC late, i la luite suak ve mate. Hi na, Him Late. Tuate pen bel, bang a le sin gawp theih zong om kei e mate ci mai leng, a hiang kei bang a tamzaw ka theihna pen bel, ka neu lai a i tagah sang pan maw, tagah sang pan khangkhia ina, tua ka khankhiatna uh pana pen amau zingsang sim, nitak sim bang a le biakpiakna neihpih den maw. Tua khat sung ka theih mahmah pen bel i hun ka bawl sim bua, i la tomno i galhiam late ong sakpih lo ina tua Him Late ong sakpih uh e maw. Ina tua tung pan zong tampi tak i ken thei tuam e maw. I ka phawk den mahmah la khat pen bang hiam cih leh tua ei lama Pasian a cih bang pen bel ka sak lam uh phawk teutau lai e maw, thei teutau lai cih dan hi na. Tua khit tak ciang Malay ka tun uh tak ciang zong home cell pen ni nga ni sim kinei ina, tua home cell a pai leng zong pen la pen a tamzaw i galhiam late le Him Late kisa i cianga tua tung pan zong tampi thei tuam maw. Hi na a hiang a thep a veka sa thei gai, thei gai maw cih leh bel tua dan bel hi peuhmah kei maw. Hi na ka theih nai lo zong tampi tak om lai. Hi na siapan tua dan a ong sak tak cianga zong i bang a le a thak ka zak thak ka sin thak zong tampi tak om hi na. Pasian in a letsong ong piak dan khat a ka ngaihsut a ka lungdam mahmah khat pen bel la pen za leng a diakdiak bang hoih ka sak khat ahih leh pen bel ngah baih ci taka ngah baih maw, la awi zong a lam a lai zong ciamteh theih, ciapteh theihna khat Pasian pia in khat veivei ciang bang siapa in la khat ong pan vat ina tua pen sa thei vat lo a hiang a lawmte a sa thei tua i dingpihte la nih le thum ong om cia amaute in a sakna ong ngai kawmin a zui kawmin tua tawh nih vei thum vei sak hi uh cianga zuihpih thei cih dan maw. Hi na tua dan hi na i bang a le Him Late zong i la teng pen a veka bel thei gai peuhmah keng maw a hiang ina, ya, tua ka neu tunga ka khankhiatna tungtawn kipatna tungtawn ahi zong maw, home cell te khong a kihelna le ya i a sin toto lai hing ci maw. Tua teng. Na aw a sial lohna maw, na aw koi ci dan a control cih khat zong maw. Hi na tua tawm khat ang hian diau lai. Tua tawh kisai pen bel dena ka cihsa dan mah a music lam tawh kisai, aw lam tawh kisai a i training bel kah ngei het keng maw. Ahi hanga ka neu tung pan mah vua i tagah sang kikhangkhia ina lawm le gual kihau ina la ki-uk ngeingai pongin khat in a solo piang nuam ci le ka vek vua a solo piang nuam a ci ngeingai te pawl hi na. Ahi hanga tua dan a la bel lasak bel uk velval lua cih dan bel hi kei, ahi hanga lasak bel nuamsa lel maw, la zong music khong zong ngaihnopsa lel ina. Tua dan a kei le kei lian ka aw a siat loh nading kikem lian cih dan bel thei om lian kei, ahi hang bel hi dan a a diakdiak ka zat, ka aw ka zat diak ding tak cianga bang bel i bawngdawi lam ahi zong caffeine lam maw, tua dan ka dawn pen khiam e maw. Cih dan tua khit tak ciangin a vocal warm up maw, tua dante i ka hun neih tawh kizui a bawl cih dan ciang hi. Ina ka theih zong tua tan mah hi maw. Tua sang zong bel khangto semsem nuam lai ing. Hih worship lam ahi lo mi album sung khawng ah zong lasakna khawng na nei hia, studio sung khawng ah dawng bangzah khawng bang sa khin hia? Studio lian ah ka lut ka sak pen bel li khawng ahi tam maw. Ina, ya, li khawng hi deh. Tulaitak Kawl lai zong, Mang lai zong, Zo lai zong worship la na deih mahmah dawng thum nong gen thei dia? Tulaitak tukum kipat pana ka ngaih mahmah, ka lungsim sukha mahmah bel Upper Room te i a la maw, Pour My Love on You cih maw. Tua pen, tua khat hi na, tua la pen a special mahmah na a hang khat om lai in, tua pen bang hiam cih leh ka mission team te uh tawh, ka teampih te uh tawh nunga khatvei ka fund zon nading vua journal maw, tua bawl in ah, tua journal tungah lim khawng suai in ka hih uh ciangah kigen ngeingai in, ka la deih uh ka kigen ngeingai uh leh a vek vua tua la a ngai vive na hi uh e maw. Hi na, tua i ciang ko bangin bel, hih bel i mission team a dingin ah i theme song ci ni ei ci zen e maw. Tua Pour My Love pen, tua pen khat, tua khit tak ciangah Siamah Susanna Min i, a Mang lai-a title bek ciamteh kha lailai ngei, sorry. Relentless Love a cih maw. Siamah Susanna Min a khuithak sunga la pen, Tua pen tawh, tua Siamah Susanna Min Khui sung mah a maw, ကိုယ်တော်ရဲ့ ကောင်းမြတ်တယ် cih tua teng thum hi in cih tu laitak. A beisa hun ahi zong maw, tu laitak haksa na sak penpen hong kidong hi leh bang ahi tam? Nuntakna sungah bel a kuakua i zong mate, i piandan, i khankhiat dan bel kibang kei in, ahi hang ei a khop teka haksatna bel kituak tek e maw. Hi na sum le pai giautauna i zong, bang a le lai haksatna i zong, innkuan sung buaina i zong mate, lawm le gualte tawh buaina i zong tampi tak kituak tek in a, ahi hang tua sung pan haksa ka sak penpen le ka tuak dik ka ut loh penpen bel Pasian hong ompih lam mate, Pasian in hong ompih lo banga i ngaihsutna hong lut pen tua pen mah haksa sa penpen ing. Na ka cihnopna haksatna tuamtuam dangte bel i tuak phial zonga Pasian in kei hong ompih hi, Pasian kei tawh hong pang hi ci i phawk i tel nak a le pen bel tua teng khempeuh pen kiphu zo mate, kikantan zo lo in, ahi hanga aw Pasian i hong ompih lo banga i banga i nuntakna sung Pasian hong ompih lo banga i feel na mate, tua pen mah haksa sa pen. Tua le na nuntak hun sungah nang i bulphuh Lai Siangtho maw? Bang? Ka bulphuh Lai Siangtho pen bel, bulphuh lian ci sang Pasian hong piak suak pen mate, ka nuntak ngiatngiat a dia Pasian piak dana ka ngaihsut pen Yangon pana Malay ka pai ding uh kum a maw, kum thak sima Lai Siangtho kisawk in a, tua laitakah tua ka pai ding kum lian bua ka ngah Lai Siangtho pen Piancil lian 28 neu 15 na sungah Pasian in a Jacob i a pa inn pan a taikhiat tak ciang Pasian in a, gamlak a suanglukham a lup laitak a mate Pasian hopih in a, nang tawh hong omkhawm ning, na paipai nang tonpih ding hing, hih leitang mate na pa leitang ah hong tonpih kik ding, nang tungah ka thuciamna khempeuh a tangtun mateng hong nusia kei ning a cih tua kammal pen bel i Pasian in kei ka nuntakna ngiat dinga hong piak Lai Siangtho dana ka kip let khat hi maw. Hi na tua Lai Siangtho ka ngah kum lian mah a, lamet om nawn lo laitaka Pasian in a Malay hong paisak takpi. Tua khit tak cianga zong kum 5 kum 6 khit ciang tun US tung cih dan hi na. Ka thanem ciang ahi zong, ka lungneu ciang ahi zong, haksa ka sak ciang ahi zong, ka gelnate, ka ngimna le ka lametnate a piang nawn lo dia ka ngaihsut hun cianga hih Lai Siangtho mate Pasian in a hong ompih ing, na paipai nang tonpih ing a cih hih kammal pen kei tha hong pia tawntung le lametna hong guan tawntung Lai Siangtho hi. Mailamah na tupna le na ngimna hong gen thei dia? Mailamah ka tupna le ka ngimna tu laitak pen sang kah hi na, sang ka man ding pen lawp taka lawp ing maw. Hi na hi thei le bel tua sang ka man tak ciang zong Pasian lampi hong honsak a hi thei le bel maw. Sang zong zom toto thei leng pen lunggulh ing maw, hi na ka neu tung pek pana, hoih taka mate pilna nei a Pasian in lampi hong honsak buang mate hih lai-ah tunga, hih buanga hoih taka pilna sin to thei ding pen tua pen ka lunggulh tawntung khat hi na, tua ut, tua khit tak cianga dena, Pasian i kammal i banga le Pasian in hong piak hi cih ka cih kammal sungah om mah banga Pasian hun khat a tun tak cianga i gam i leitanga mate mi tampi a dinga thupha hi kik ding, i minamte a ding thupha hi kik ding, a genthei a cimawh, a diakdiak naupangte bang ka lungsim hong la pha deuh e maw. Na i neu tung pana haksatna pan kikhangto ina, sangkah ding nangawn haksa cih dan dinmuna kikhangto i cianga sangkah kha lo naupang cih dan mate tua dante bang hileh ka lungsim hong bun mahmah e maw, hong sukha mahmah hi na, mailam ah bel tua dan, mate i gam i lei ah, mi haksa deuh mate mi genthei deuhte a dinga noptuamna a pia dinga Pasian ina, thupha dingin hong ciah kik, hong zang kik ding hi cih maw, tua pen ka lametna le ka thungetna khat hi. Worship na makaih hun sung, nuam na sak ngaungau na cih dan khawng om hia, na lungsim sung ahi zong na feel dan khat tua dan khawng om ngei hia? Om mah maw, hi na worship makaih ci zong pen bel upna tawh kalsuanna a lian mahmah khat hi cin zong um ing maw. Kha veve tak cianga ei ci le sa lam pana kiking kei ina a veka lem kei ahi hanga biakpiakna i neih tak cianga ei ngaihsut zah a mate banga le suahtakna ngah kisa lo kei ci dan zong om thei e. Tua dan ciang bel Pasian in hong ompih lo hi peuhmah lo ina ahi hang biakpiakna sung a thupi penpen pen bel a kilangkhia Pasian in bang hong sem ding cih sanga mate en i lungsim takpi tawh, i lasak i lamalte zong i tum music khat kimzia din pen bel Pasian a biak taktak ding pen a thupi penpen hi na. tua biakpiakna sungah ka kihel lakah Pasian hong ompihna a tuam diak dana i ngah ka ngah maw, ka feel hun zong tampi tak om in, ahi hanga khat i sawt bel sawt lo nai kei inah khat ka lungsim sungah hong om teutau lai khat pen nunga Sia David Lang pai ni khat maw, Sani ni zingsang tenan piak ma, tua ni biakpiakna makai kha inah tua lai-ah la zong tamsak ing, dawng nih khawng sa inah tua tawh makai inah, ahi hang tua ni pen bel a lamdang taka Pasian itna khat inah biakinn sung hong tuamsuk inah bang a le a thak a nosuahna khat hong pia mahmah hi cih pen tua pen feel mahmah e maw. Inah Pasian ompihna ngah a, Pasian itna inah hong nosuaksak a, tua ompihna sungah i khasiat mana a kikap hi lo inah Pasian hong itna thak phawk lua inah i khitui hong luangluang a, tua Pasian ompihna sungah khawl thei lo lianga i om pen tua pen nopsa peuhmah ing maw inah tua khat om inah kei bek i feel lian hi lo inah tua kikhopna sungah kihel mite tung pana zong Pasian itna amau i a ngahna maw tua ni diakdiak a, teci panna zong za kik kai cia tua pen bel highlight khat suak maw. Na ve, na tawpna hi hong en, hi video hong en mipite tungah gen nop le hop sawn nop cih dan khawng na nei lai hia? A masa lungdam cih gen nuam ing maw, inah kong gen nop kong hop sawn nop hi le hi a en kha mi khempeuh Pasian in hong it mahmah mate, Jesu Khrist in a nuntakna hong pia hong it ngiat khat kimciat hi hang cih tua masa hong gen nuam ing. Tua khit tak ciang inah gup ngah kitel nai lo mate, kei si leng vangam tung mah ding ka hiam cih dana a lunghiang i om khak zenzen le Pasian kammal inah Jesu Khrist eite a dinga singlamteh tungah hong sihna pen i lungsim tawngah um ding inah i kam pan i pulak khiat a le tua hi le pen bel nang pen gupkhiatna ngah hi teh ci hi maw. Tua hi tak ciang inah nang le nang ka sih ciang koi lai ka tung tam maw cia lunghiang a lunghimawh lai na hih zenzen le Jesu inah nang sang ding inah a tawntunga kigingsa om den hi maw. Nang lam pan inah kei kicing kei, kei a dingin Jesu si liang ken cia cia kicing i kisak lohna, kilawm i kisak lohna teng khempeuh mangngilh bawl a mate, Topa kei a dingin a nong sih manin ka lungdam hi. Kei a om ing, ka nuntakna sungah hong pai in, nangmah hong sang ing. Nong sihna, nong tatkhiatna le ni thum khit ciang nong thawhkikna pen ken um ing cia mate tua gupkhiatna a ngah nai lo, khamuanna a nei nai lo om khak le tua dingin Pasian hong hehpih hen la, Kha Siangtho inah na lungsim sungah nang sem hen ci tua gen nuam ing ei.